Protector amaGrigamba nanko ke utata uMakeke ustation commander ehamba nobhululu wakhe uprotector amaGrigamba bafuna usidubula nabo beqalisa zabubhanqa babo nabo beqalisa ububhanqa babo station commander uMakeke qalisa uprotector amaGrigamba ngalomzuzu siqala nje ivula imatch. Why ni protector kangaka? Abisi bayasifota amapolisa asifotayo. Wake wayiva amapolisa kulikufota. Uzosebenza nini? Abraham, ibawo le match ayo yenu. Imatch yethu lena. Ayo yenu le match. Senifumene imali ngoku. Senifumene ibrown envelope. Seninyokiwe. Sigezela apha. Senisigezela apha. Senisigezela ngoku. Sowunyokiwe ngoku. Sofumene imali na. Sofumene imali. Dubulisa lento yakho, idubulise lento. Ubuchila vele kuzosdubuleke. Dubule man, dubule. Hela dubula. Uzosdubula. Hey. Suphatha. Mete. Mbethe sibone. Nikhetha le uniform nina. Nikhetha ubhanqa be uniform nina. I want you in front of me. Yawo into ephathisayo. Uthele phatha. Thele sigezela nje. Gezela amapolisa ubhanqa apha. Sunibamba bra, sunibamba mfokofu. Sunibamba. Fokofu, sunibamba mna. Gezela amapolisa corrupt apha. Corrupt amapolisa lapha theni na. Uthenza ba corrupt nje. Makeke. Bakadubula uMakeke bethe uzadubula vele. Ebechila uMakeke kodwa uzadubula. Sibulale. Uphi? Sibulale. Ubuthe sidubuleke. Sidubule. Ebondini sidubule. Ubuthe uzosidubula. Emakliya ubuthe uzosidubula. Dubula ke ngoku. Kutheni protected amaGrigamba. Senifumene ibrown envelope ngo. Bathi bacela siye kwezi department esiqala ngazo, and then u-door to door bathi siphethe iweapon lento. Kuni nisaziphatha into kwi-march and march. Naqala uyibona lento kwi-march and march. Nithengwe kakhulu ngala maGrigamba nithengwe kakhulu ne. Sigezela apha. Yemba nibona amapolisa lapha. Amapolisa akazange kuzolwa nathi. Ayalwa. Nathi bra, nathi sibhaqile sendoda. Nathi indoda sibhaqile sendoda isilwa. Iyalwa le ndoda. Ubethiwe umuntu apha ile ndoda. Le ndoda le ibethe umuntu le. Sigezela apha. Bahlali ndiza nento ethi ekumnandi ngela xesha besifula sonke, kodwa kubi ngoba sithetha sonke simamelani. Nimbane lapho urhulumente akazange uzowulwa nathi, kodwa xa ngaba thina singammameli yena esimamela thina
indlebe xa inye ayiva. Sicela ke bahlali udo to do uza kwenziwa ngexesha lawo. Ngoku amapolisa athi ayasicela into yokokuba siye kweza department ezingasiphenduli ii-memorandum zethu. Mabangasigezeli. Makuqalwe apho besithe saqala khona. Apho bekuthe koqalwa khona. Yangokheli. Yeah? Ukuba nisithi niyafuna kuba besele iqhubeleka sathi hayi masose siyenze but ibiload entweni lapha khange bekho no-section committee sitho sithi si-spontaneous gathering so thina singamapolisa yi-right yethu uba sini-esport sinise kwendawo but xa nisithi ke ngoku nizonza Wayibisala ngecawe. My leader, ayikho into ebekuthiwe ngecawe. Usisi walapha othe xa ethetha kukho abantu naba apha ecaweni. Sikanoba xa sisuka apha sigqithe sinibonise le cawe uba iphi. I thought ilapha endleleni okanye kuthini. But Besingazangizolwa apha ecaweni. ngoku tata ndiyacela manakagqiba Thetha ngokheli. Captain, i-problem yinto yokuba ye-intimidation. We can't be intimidated. Umntu athi uzochitha imali. That commitment yokuba uzochitha imali